Dati dito'y nangalisan na pakita nyo dati likod kuket dati paglutuan iti bagnet wenno chicharon. May sa kadigiti kang runaan ang makan ti Ilocos ket ti bagnet. May sa aputahe ang mangipakita iti kinapigsa ti kultura ken tradisyon ti Ilocano. Crispy iti ruar, tender ti uneg. Daytoy iti bagnet ang nagbalin a paborito iti Ilocos. Addaak ita dito'y crack and rock bagnet and longganisa masarakan iti nangalisan A, Lawag City. Tapno ipakita no kasano ti agaramid pinatanyag aputahe. Ti bagnet ket may sa tradisyonal a putahe ang naggapo iti Ilocos. Midon daytoy babaen iti panang prito iti pork belly, aginda a krumispi iti pudil ken lumambot ti karne. Masansan akadwa na ti pinakbet wenno agsawsaw iti sukang Iloco. Dito yan detoy bagnet. Mangan tayon. Ramanan tayo. Mangramanak ti maysa. Crunchy. Maimas. Saan laing nga naimas ang makan, ludiket mangipakita met ti panagtultuloy ti kultura ken panagbiag dagiti Ilocano. Ti bagnet ket saan laing ataraon no diket maysa a simbolo ti kultura ken identidad ti Ilocano. Manipod dito'y nangalisan A Lawag City para iti IFM News, Idol Gino B, Tatak, IFM.